Oke bre, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. eh Hari ini hari Rabu, tanggal 8. Agendanya hari ini tuh aku mau ini mau nge-review knalpot DX. Nah, ini tuh menurutku knalpot paling keren. Kenapa bilang keren? Karena harganya murah, tapi gak murahan. Nah terus ini lihat birunya. Uh, mantep kali bre, mantep bre, mantep bre. Ini menurutku ya hampir mirip seperti Nasr Beat. Jadi produk lokal rasa luar. Mantep gak tuh? Hehe. Oke, ini motornya habis aku cuci ya. Baru selesai dicuci, baru aja selesai. Saya dengerin suaranya. Sangar suaranya. Suaranya tuh menurutku ya adem. Jadi kemungkinan buat ditilangnya itu ya cuma 80%. 80% gak bakal kena tilang. Jadi 20%-nya masih tergantung polisinya. Tergantung polisinya ya. Kalau apa? Masalah kebisingannya. Kalau polisinya baik ya ini bakal lolos. Karena menurutku ya suaranya ini adem, ngebas. Enak. Coba ya. Ini idle-nya, seperti ini idle-nya. Sangat bre. Oke yuk, gak usah banyak basa-basi, kita tes jalan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Wah. Oke bre, lanjut masalah pembahasan knalpot ya. Menurutku knalpot DX ini adalah knalpot lokal asal luar. Asal luar maksudnya tuh impor. Halo Pak Polisi. Kenapa aku bilang gitu? Soalnya wah, ada adikku. Ada adikku. Ini tuh knalpotnya hampir mirip seperti Nasr Beat yang harganya berjuta-juta. Sedangkan ini slip onnya aja, silinsernya aja itu cuma 650 ribuan bre. Wah gila sih, menurutku ini worth it banget dengan finishing blue seperti ini nih. Wah bukan main bre. Purbalingga emang jos. Kalau bukan yang bukan ngejiplak produk luar ya, kalau mereka nyiptain produk sendiri tuh kayak DX ini pastilah dijamin. Percaya aku hasilnya. Ini dia, kita dengerin ya. Bukan main. Suaranya itu, karakter suaranya ya adem, ngebas, intinya nggak bikin sakit telinga lah. Dijamin nggak bakal
nggak bakal kena tilang sama silok, dijamin ini mah. Kita tarik lagi coba ya, tarik sus. Adem banget sumpah. Aku kemarin habis pakai knalpot bacot ya, apa lupa aku namanya, dari Purbalingga juga. Oh, Protek. Nah aku pakai itu. Udah sampai. Ntar lagi kita sambung lagi. Udah sampai di sini. Oke. Iya, pertama. Berapa? Cek lu. 10.000, Pak. Pertamax 10.000. Terima kasih. Ya. $2.50 ngisi 10.000. Sumpah bre, itu udah uang satu-satunya udah di dompet. Gak ada pemasukan bre selama kuliah ini. Masalahnya kuliahnya kan online, jadi gak berasa kuliah beneran aku bre. Lanjut itu ya, pembahasan tadi. Aku sebelum pakai DX ini pakai produk lokal juga, dari Purbalingga juga. Itu nama knalpotnya Protek exhaust. Nah, aku udah gak pakai itu lagi karena ya bosen. Aku orangnya suka bosen. Jadi yang itu aku jual. Udah aku posting di Instagram ya. Jadi kalau kalian minat bisa DM aja ya. Itu aku jadiin underbelly. Sebenarnya bukan underbelly, tapi aku jadiin underbelly. Aku ganti Protek itu full system karena aku cuma bosen silinsernya aja sama karakter suaranya. Jadi aku untuk headernya aku tetap pakai Protek. Terus silinsernya aku pakai DX. Masih sama-sama produk lokal. Masih just gandos produk lokalnya. Gak usah diragukan lagi. Aku mau ngomongin karakter suara si DX ini. Jadi DX ini aku nggak pakai full system ya bre. Aku cuma pakai silencernya aja. Tapi menurutku udah enak sih. Untuk bobotnya kemarin ya, si DX ini cukup berat. Cukup berat ya menurutku ya. Tapi alasan beratnya mungkin karena knalpot ini dibikin adem. Kayaknya di dalamnya banyak komponennya sih. Kurang tahu juga ya bre. Apa mungkin padat karena gasbulnya, bisa jadi. Tapi sumpah ini adem bre. Aku belum bisa itu ya, belum bisa pure sound untuk ininya. Untuk knalpot ini aku belum bisa pure sound soalnya aku belum punya alatnya bre. Sumpah gak ada dana sama sekali bre aku bre. Buat beli ini itunya. Jadi makanya aku fokus konten dulu ya sekarang ini. Ya kalian tahulah PPKM gini. Aku biasanya meskipun sekolah ya bre, aku masih ada job sampingan, ngefoto-foto teman gitu. Tapi sekarang alasannya mereka ya gak punya duit juga karena corona ini belum pergi. Jadi harus sabar lah ya. Fokus konten dulu lah kita. Fokus konten. Oke yuk kita dengerin pure soundnya yuk. Aku berhenti di sini dulu. Sebentar. Nanti dulu. Kita tunggu agak sepian. Yuk, 1.
Yuk kita lanjut bre. Ah, bannya selip. Ada suara angin nggak ya? Pakai sport biasa lah.